Sengsar ha ganangai sojeni song belai keno nukjagui tongo. Molpaini belai sampajak sojeni abono kaham ke saimano. Abon bagi bohor sal fataro mothao interneto belai keno active khajane tahukte boksong ningjori mothano hinke kaito bai ringjano hinke asai katal manjak hinke husong siri sisai tongri mera bukur jumui wana ma singsa phunugui nin nonotalangai thangyatui. 2 Timothy chapter 4 verse 3 and 4 amuti sal phayano borok kok khubino khana naigilak tamokhe sakni muchungtui tongano borok belai khana muchung matui sajakna bagui phirungnai kwbang ma thumano borok kok khubino khunju kaigilak kerong kothomaro gose kaisong layano o paithani salo omahini ongoi botongkha omutui sal phaise tongkha kerong kothomaro nose khabera laisio chainao jisu buri ongoi phaike hinkebo poito sakha ama kaitor tongo hinkebo poito sakha suknahani habai haya kathar sanamka hinkebo poito sakha jisu angbai sob somoi malai phayo hinkebo poito sakha paithani salo masia phatra te diari phatra basana hinmani abo tabuni ojaro bellaino nukjagui tongkha chini oti pura harogobo basaui tongkha tori tongkha khajani tahute boksong phairi sing tini borok tamo phiri sing naileno sana thangke kwbang kuk jaya sinino borok mothao phai yak soton phaiya norok borok no naitugui thango sing muito manarnai bible phatro mungsasik hinkeno soitini samu phairi borni phiri mung tamo sing naileno. Number 1 borok sao borni ifata abono New Jerusalem ni phia sing saimana nango o New Jerusalem abo building nogya abo sangsaroya sukna hana bose mothano se katal Jerusalem hino abo sukna hawase o sangsaroya tipura obuya singelam bak porikhe srai saimano New Jerusalem abo mera bosani bhikse abo mothase abo borepsan yagul songnai singnailenai Revelation 21 verse 9 and 10 paithani biriman kaisini tik thaisini kupulung tuja swari khoroksini bere khoroksa ani thani phai hahini saka phaidi angno mera basani bihi o hamjak katalno phurugano ang pholabai kopol jakha hake o swari ano hatai kusungni busugo talangkha o hatai belai koto bo ano Jerusalem o tawon kathano suknahani kaituni aroni okhri phaimani phunukha. Number 2 borne aro suknahani habai haya kathar snamjak te o ha haya katharo mokol bai nugui manai kok kaini tongo abono omol paithangni bagi las kok abono karibo dewalo kok tongo abo kaitur phunukke simisi nugnai tebo borok sao ifata paithangni molo khangla te o sangsani jotto borok abono naitugui ma phainai je phainai bose mathang jaknai hini borok sao khajani bairok kathar bible sino homohai phurungmani kori sobra jisu samani kori wanao belaino boroni man borok sukna hawa o sangsani hai habo kurui itbo kurui omai hinkeba kaite jaga jagao haro horoi rikhamo mathang bai situng hini o sangsar chengjak simi paimani jora bible no simino kaitor kokribo te abono puila abono paitha phia kaitoni kok sino sojak kheribo Revelation 22 verse 18 to 19 o bijabni kok deri rokno khananai rok jotono ang johon hai hini huskeribo khorok chafano o kok rok bai te kok thaisa sukphano thepake kaitor bono yagul supru o bijabo sijak tomani biriman rokno bo phnangnai phia khorok chafano o bijabni kok deri rokni thaisa sik kok phano sakmakhe kaitor o bijabo sijak tongmani bothaino buibai baksa bono sarigla phia o bijabo sijak tongmani taunobo buibai baksa bono habrigla paithani salo o sangsana se kaitor sokomai paibinai 2 Peter 3 verse 10 suprani sal sigo haikese phainai o salo nokha gurum sawoi kamawi thangnai nokha saltal te athokiro kamai thangbainai sangsar bai binaro tongmani bebakno kamawi thangnai hake nini o ifatale yogrone haide asi borok kwbang ma mathangjagano nini o ha ipapataya sara tripura se north east ni borok simi phaikeno saklak belesa naidi Revelation 7 aboni ulo ang nasigi naiba borok kwbang ma asi borok no kebo lekha baiya aro joto hani joto bosongni joto dofani te joto kongni borok tongo borok rikupur kanlaijak kheyago khajri bedek tui lai asuk thayungbai mera basani baskango basalaijak. Number 3 borok sao aro phala kathani baptismo reu hinai te o phala kathani baptismo nayakhe mathangjak lak te abo daktino paithangnai eba mathangjak nai hini borok sao phala kathani baptismo nai ningsabo phala kathar subra jisu simisi reu mano rohori mano Mathai 3 verse 11 norok sumso yakar kha hinai ag norno 2 bai baptismo reu tamokhe
ani selai olo phainai bole norokno phola kathar te hor paise bat pismorinai bo ani selai kuplai ko ang bini yakla pujini sudase sugya. John 14 verse 16 ang apano sawano hakebo norokno te khoroksa subanai rohorno abono kubini phola bo norok bai tomplainai singse purbo jisuno poito klai yasago sumsono khibu jisuno singyasago apurno sinthani phola kathar phai sokpayo katal ke phola kathar o sangsani borok ke phanori maya. Number 4 o paithani molo burui eba there is se mathanai hini sabo phia o mol simia pujani simi paithak jora mathanai khorok sase abong khachini jisu kristo samung bijab jaini baro bini bisingti simi se borok mathangjak nai tamni hinke sing mathangjak na teke kaidor o sangsaro boroni thani bini mung simi se risiwo arung saro me ke bureshi o thagi me taikene swajje hamu bureshi swajje ya bureshi arung saro me ke bureshi selaya phia sing bible porikhe srai nugo swarirongni bere sala hini bokuroi buri hini bokuroi mathai 22 ni 30 thangai basanai rok borok suknahani swari rokhai sala buri kebo kaijak laya. Number 6 nuani molo te borung tong hini borok sao te onuani rungo je o poito khlai rok kawi khiu hini sao o khino boroni bithiong kha hini sao aboni kok ang phiroglia 사로모 당자 보이도 페니 바즈이 아전아 늦진 하나고 바이벨로 롱고 보이도 가이 키자고 아노 가이tor 사고 노니 멀어 롱고 보이도 가이 키고 멀어 롱나 실리마니 아 봉니 키세 살사 봉니 비팅 탕지고 키나이롱니 비팅 탕지고 아 꼬로 꾸부 sinai hatai tolabo Israelok takai khulumani uklogo je shoitani phola tongo o pholano kubun matai khulumnaironi uklogo tongo borokni hamia hamrithani o phola hamini yak tongo o phola hamia saimano ningjisono khaberaja aro takjak matanyo phonugibo onglak aboni bagai mathai satni ponro simahai Christian ongino Bible nawino jisuno sao jisuno dagi o hinai nini aro phainai Revelation bijabo sijak tongma hai o sal hai makhang kiching borok angbai malayo hinui sapainai omahaike nonote kaisa jisubai tlangai thangnai ning terbo maglak phaidi sing nailayano 2 Corinthians 11 verse 14 tamosijak dong sing nailayano abo wana masingsa samungya soitanbo pohorni swari haike sakni mul phili mano odiarizik kono jisubai malaya bo soitan bai se malayo aboni bagai o phola hamini samung kebo sai phakena ya kaisa hamya hamnani bisingti sak hamya nanyani bisingti khajani taukte boksong kokuri haibano kaitor pelai maya ganang bojoto nakanai kathal kiseng pisidi ek johon ek ninoi phiaba sing kaitoni thani sini sumsoro gosike bo kok narigei soike nainai hakebo sini sumsorokno nakanai phia sing bebak samung hamya khlaimano sosanai warana kuri kaitor sini jotto sumso nakanai hini sao khaki pili nakarsani aniyak kuriyongoi phano ang mathangja khangke hampugo sagani kama phano phola ani kamaya hangake hampugo haise ambai khajan taukte boksong phari sing omahai soitani yakni mera buko sundani yakni sing kati witorani saito layano kathar bible nai layano phola kathani subaso sanlayano hambai torno kaito norno jottono hamari khaitun amen.